5 animales redescubiertos, 5 historias de esperanza. 1. El saola, Pseudorix ngetinensis. Apodado el unicornio asiático por su extrema rareza, el saola fue descubierto apenas en 1992 en las selvas de Vietnam. Tras décadas sin rastro, este enigmático bóvido de largos cuernos sigue desafiando a la extinción, oculto en los bosques más densos y remotos del sudeste asiático. 2. El lobo etíope, Canis simensis. Es el cánido más raro del mundo y el único lobo de África. Aunque estuvo al borde de la desaparición por enfermedades y pérdida de hábitat, los esfuerzos de vacunación y protección en las tierras altas de Etiopía han logrado estabilizar sus poblaciones. Un guardián solitario que se niega a desaparecer. 3. El kakapo, Strigops abruptilus. El loro más pesado del mundo y el único que no vuela. El kakapo fue diezmado por depredadores introducidos en Nueva Zelanda, llegando a quedar solo 18 ejemplares. Gracias a una vigilancia intensiva y nidos inteligentes, hoy su población supera los 250 individuos, marcando un renacimiento sin precedentes. 4. El rinoceronte blanco del sur, Ceratoderium simum simum. A finales del siglo XIX, se creía que este gigante había desaparecido para siempre. Sin embargo, una pequeña población fue hallada en Sudáfrica. De menos de 100 individuos, la especie ha crecido hasta los 18.000, convirtiéndose en el caso de recuperación de megafauna más exitoso de la historia moderna. 5. El mono choro de cola amarilla, Lagothrix flavicauda. Oculto en los bosques nublados del Perú, este primate se consideró extinto hasta 1974. Su redescubrimiento impulsó la creación de áreas protegidas críticas. Hoy, este símbolo de la biodiversidad andina lucha por su futuro entre la densa neblina, recuperando territorio centímetro a centímetro.